10 Ocak 2020 tarihinde Cuma günü Kerim Hoca'nın kümesine geldik. Evet. Düşünen Burada arkadaşımız Ali. Doktor Ali. Doktor Ali. Düşünen Şimdi, bir tavuğumuz var burada. Burada bir düşünen tavuk var. Evet. Şimdi bu düşünen tavuk büyük bir ihtimalle doktorum söyle CRD hastalığına yakalanmış. Solunum yolu hastalığına Solunum yolu yakalanmış. hastalığında bu. Evet. Üşümüş. Ne yapacağız? Elimizdeki ilaç ne? Bu elimizdeki ilacımız Majezik. Majezik bu Sprey. elimizdeki sprey. Majezik sprey bu Evet. elimizdeki. Şimdi ne yapacağız onu? Onu al bakalım. Tavuğumuza bunu şey yapacağız. İçireceğiz ve tavuğumuzun Sıkacaksın ağzına. evet, ağzına damla olarak sıkacağız. Böyle Ve dik de, dik dik. dur, tavuğumuzu canlandıracağız. Dur ben sıkayım. Dur, Sen dur, tut, dur, sen gerek tut. yok, gerek yok. Evet. Evet, Tamam. Yeterli. evet. Bu tavuk umulur ki Mevlam'ın dileğiyle kurtulur. Şunu da yapalım. O da biraz Tavuğumuzda rahatsız. Evet, biraz rahatsız, üşümüş bu tavuğumuz da böyle. Soğuk tabii Evet, Ocak. Ocak ayının sıkıntılarından dolayı üşümüş bu tavuklarımız. Boğaz enfeksiyonu geçirmiş. Biz de majezik ilacımızı bu tavuğumuza uygulamaktayız. Evet. Heh. Evet. Hadi çalış. Yeter zaten o ya. Tamam çok Şimdi çok oldu, oldu. Ha. Şimdi Tamam. oldu. Heh. Evet. anda- Şimdiden bile etkisi görüldü. Evet. Biraz şu dirilmedi şu. Şuna da yapalım mı? Bir de onu yapalım. Hangisine yapmıştık? Yapalım. Şuna mı Şunu yap? yaptık. İleridekine yapalım. Ha, bir ona tane. biraz Ha. üşümüşler bunlar, Evet, hasta bu olmuşlar. tavuklar hasta olmuş, üşümüşler. Evet. Aç bakalım Kerim hocam bunun boğazına bir sıkalım şöyle. Ha. Evet. Bayağı da gitti. Aynen yeterli. Sal bakalım. Yeterli. Saldık şöyle tavuğumuzu. Evet. Kendine geldi. Spreyi yiyenler biraz bak Rahatladı. hapşırıyor, tıksırıyor yani oradaki şeyleri Enfeksiyonlar vücudundan atıyor. gideriliyor. Doktorum çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.